Senangnya melihat mereka berdua ceria kembali. Setelah kemarin tampak murung karena batuk dan pilek, hidung meler. Hari ini udah bisa bermain ceria kembali. Terima kasih obat tradisional Boreh. Nah, beginilah keseharian mereka, Gus Krishna dan Gus Dipta. Kalau tidak sakit, kalau mereka sakit, ya sudah jadi murung dan tidak mau bercanda. Gus Krishna, say hi. Hai teman-teman gitu. Hai teman-teman. Terima kasih doanya. Terima kasih doanya. Kami berdua sudah baikan Kami berdua sudah baikan dan sudah bisa bermain. dan sudah bisa bermain. Udah bisa bantuin ibu nyapu pagi-pagi. Bisa bantuin ibu nyapu pagi-pagi. Terus ngapain aja Jess tadi pagi? Bantu cuci piring ya? Ada juga bantuin. Oh ya? Iya. Terus Terus pas Aji tinggal ke Badung tadi ya guys ngapain? terus Sama Wak Jus iya. ngapain? Ulah sama Nia. Sama Niang, Sama Ulah. Tun- Sama Wajus. Tuniangnya pun sehat. Ampun. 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 Ayo. Ampun bertanding Tuniangnya? Belum. Belum. Belum sehat. Belum sehat. Belum sehat. Belum sehat. Nanti sehat lagi ya. Kalau udah sembuh beli apa? Mau beli apa? Beli mainan. Beli es krim. Yeay. Senangnya melihat mereka ceria kembali. Gus Krishna mau bilang apa lagi? Makasih teman-teman yang sudah subscribe channel kami. Apa nama channelnya? Suryawan Family Channel ya. Family Channel. Coba bilang gimana cara ininya? Jangan lupa subscribe, Dan like, comment, and subscribe. karena subscribe itu Gratis. yes. Sampai ketemu seruan kita Berikutnya. Dadah. Sampai jumpa lagi di video berikutnya teman-teman. Kalau teman-teman suka, jangan lupa komen di bawah. Video apa lagi? Loncengnya. Oh ya, klik loncengnya agar teman-teman dapat Notifikasi update video-video dari dari kita. kami, dari kita ya. Ya. Kita akan Dan sampai ketemu di di video berikutnya ya. video berikutnya ya. Dadah. Nah, by the way ini Gus Dipta dan ini Gus Krishna Suryawan. Gus Dipta siapa namanya? Gus Dipta Ida Bagus Askara Dipta Suryawan. Kalau beli Gusnya siapa nama lengkapnya? Udah kelas berapa beli Gus? Kelas 2. Di mana beli Gusnya sekolah? Di SD 2 Mengui ya. Adik disembung. Adik mau sekolah di Sembung. Enggak. Beneran? Saya di sekolah Bigus. Hah? Sama-sama beli Gus? Iya. Oh gitu. Kapan mau daftar sekolah adik nih? 5 tahun.
5 tahun lagi. lagi. 5 tahun lagi. Iya. Wow. Sekarang umurnya Dek berapa? 5 tahun. Baru 5 tahun.